nyɛyɛ Ga Maŋtsɛ We, ni wɔnyɛmi nuu Doctor Addison kɛ hewɔtse kɛ agbɛnɛ nɛkɛ skul wulu ni awo ama shi nɛɛ he woji batsɔɔ wɔ. Ni ebabi wɔyelikɛbuamɔ yɛ nɔ ni amɛkɛwo wolo hiɛ he manyeyeli, gbɛtsɔɔmɔ kɛ agbɛnɛ ŋaawoo. Ni sɛiji lɛ fɛɛ kɛ amɛhewalɛ wo nitsumɔ nɛɛ shishi. Amɛkɛ amɛkɔŋji wo nitsumɔ nɛɛ shishi. Kɛ sɔlemɔ kɛ faikpamɔ, ŋmɛnɛ awo nitsumɔ ama shi. Agbe naa shweshweeshwe. Tɛ ko eyatswa mɔ ko, etso ko eyatswa mɔ ko. Efee fɛo naakpa kɛha wɔbii ahewɔ. Akɛ shi wɔbii awɔsɛɛ ko aaafee ojogbaŋŋ. Amɛwolo nikasemɔ aaafee ojogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ehe hiaa akɛ shi nɔ ni awo ama shi nɛɛ, wɔbaaba eyi. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ maintenance, wɔbaakwɛ nɔ ojogbaŋŋ. Shika pii ji nɔ ni etee nitsumɔ nɛɛ mli. Wɔnyɛŋ wɔshi lɛ kɛkɛ. Wɔ former headmistress, ni ji Agatha Gatɔ, kɛ wɔ paramount chief ni ji Aflao, ni eba wɔpiamɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, oda wɔnyɛ awo nɛɛ shi ojogbaŋŋ eha wɔ. Enyiɛ nitsumɔ nɛɛ hiɛ. Maŋkɛ, etsɛlemɔ, jenamɔ, ni etswa mɔ fɛɛ mɔ agbo ni abaye abua nitsumɔ nɛɛ adamɔ shi. Fɛɛ akɛ shi wɔ Right Reverend Speaker hu wie akɛ shi abaaje nitsumɔ nɛɛ shi lɛ, shishinumɔ eyaba. Shi wɔ fɛɛ wɔtsa yaa, wɔbafee petition, wɔbakwɛ. Mɛi saŋŋ etsu nii yɛ nitsumɔ nɛɛ he. Honorable Nii Lante Vanderpuye, ni ji MP kɛha Odododiodoo, lɛ hu ebɔ mɔdɛŋ waa yɛ nitsumɔ nɛɛ he. Dani wɔ Honorable Sowah, Adjei Sowah, lɛ hu kɛ ehewalɛ, enilee kɛ ejwɛŋmɔ ekura nitsumɔ nɛɛ. Miiba nyɛ shi daa akɛ shi nyɛbɔ mɔdɛŋ, nyɛjwɛŋ Ga gbekɛ wɔsɛɛ he. Nyɛjwɛŋ Ga Gbese skul yaa he. Nyɛjwɛŋ Ga gbekɛ egbɛjianɔtoo he kɛha ewolo nikasemɔ. Tswa nɔ omanye aba. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, oblahii kɛ oblayei, niimɛi kɛ naamɛi, nyɛfainɛ, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Wɔ lala wiemɔ lɛ yitso ji hiɛnyiɛlɔi agbɛnaa kɛha tsɔsemɔ kpakpa. Tsɔsemɔ kpakpa lɛ, ekɛ tsɔsemɔ kpakpa nyiɛ. Tsu kpakpa mli nikasemɔ kpakpa lɛ, ekɛ tsɔsemɔ kpakpa baa. Anaa tsɔsemɔ kpakpa yɛ he kpakpa ni akaseɔ nii yɛ. Kɛji akɛ nitsɔɔmɔ kɛ nikasemɔ nibii kpakpa tsɔɔ nii lɛ, tsɔsemɔ kpakpa jɛɔ mli kɛbaa. Kɛji akɛ nibii he tsɔse gbekɛbii lɛ, amɛnaa nilee he kɛ tsɔsemɔ.